Kalau Siti Khadijah ndak, bialah Uda nak mancari doh. Ah, khusus je lah Uda kini ko untuak manyiarkan agamo Allah Subhanahu Wa Taala. Tentang biaya, tentang a nan ka paralu, biaya rumah tanggo kito nan ka untuak mambali bareh, apo nan ka dimakan, apo nan ka disambah, ah, insya Allah, ambo mancukuian. Arah tu bana, anco awu jo tampiang. Ndak tulak manulak ado sang dah. Sakian lamo ndak ado maadokan urang pakiah. Lah bara lamo kiro-kiro. Kalau nak mancetak tuanku, mungkin sajak dari lah barangkek buya nah. Ah, ndak ado mancetak tuanku. Jadi, kami saurang di surau namuah punyo rencana. Dek karano ndak ado urang pakiah, ah, kini kami akan barusaho pulo manga namo tu, maadokan urang pakiah. Jadi, sacaro jo pelajarannyo, biaso yang diajarkan tafsir, Al-Quran, hadis, ilmu-ilmu alat, itu kami ajarkan seperti yang diajarkan oleh guru-guru dulu. Tapi menurut perkembangan zaman kini, salero urang ko mungkin balain-lain, ado yang urang ko pengen sekolah. Jadi, inyo tamaik dari pesantren, alah beko karajo. Itu sebagian urang yang punyo keinginan untuak sikola. Jadi, dek kami diusahokan pulo untuak maadokan, manambah mata pelajaran. Bukan maubah caro guru dulu, ndak doh. Kalau nyo niat khusus Al-Quran, khusus ka mangkek agamo jo, insya Allah kan bisa khusus agamo jo. Ambo ndak pakai mata pelajaran umum doh. Ndak, munah. Kalau ado yang pengen mata pelajaran umum, supayo bisa lo nyo baretong, diaja matematika. Supayo bisa lo tahu langik jo bumi baa peredarannyo, diaja ilmu IPA. Supayo tahu lo nyo baa kehidupan di lauik, baa kehidupan di darek, baa ikan-ikan, baa binatang-binatang, diajakan pulo ilmu biologi. Supayo pandai nyo baa nyo mangecek nan elok, ah, diajakan pulo ilmu bahasa Indonesia. Kito marubah nan caro guru dahulu ndak doh, cuman manambah. Kadang urang tu ndak mau ka surau baa, di surau ndak ado mato pelajaran doh, ndak ado ijazah doh. Itu lo paham urang tu. Malah dapek kaji deh, itu lo paham eh. Kalau ndak baijazah, ndak tajamin iduik eh. Di awak urang di surau ko baa nan pantiang baa kaji guru ka sampai, kan kato ndak? Yo. Baa ka caro lah, oh caro jo mata pelajaran umum dimasuakan, dimasuakan pelajaran umum, nan pantiang kaji guru ko sampai. Kalau ndak model tu, jadilah bara lamo di surau kito ko, indak ado kegiatan. Sabab urang lah tu lo pikirannyo. Kalau ndak baijazah, ah, ndak iduik doh. Ndak baijazah, ndak dapek karajo doh. Malah kaji dapek dek nyo, ah, di nah, kito turuikan salangkah urang tadi, kito agiah nyo ijazah. Ah, beko lah mantap pikirannyo, ah, ambo ka agamo lah, madok panganam ambo lai yo, dimasaan agamo lai. Nan kaji, kaji guru dulu, kajian. Dulu kan maam kitab diajaran Al-Quran. Oh, nak diubah jo Injil tu lah. Nah, kito ubah lah jo Injil, kito pelajari sangenek. Tambah jo Taurat. Tu lah. Baa nan diajaran guru tafsir. Tafsir itu juo. Ado diajaran guru Al-Quran. Al-Quran itu juo. Ado diajaran guru tarikh. Tarikh itu juo. Nahunyo agak tu juo, sarafnyo agak tu juo. Nah, jadi kito, kok ado urang mandanga-danga kato di, alah baubah supandan kini mah. Ah, tolong kito sampai lo, deh. Tolong kito jaleh lo. Ndak baubah doh, ya. Cuman baa urang ko supayo baraja. Baa supayo urang ko namuah mandanga kaji guru. Tu nan bisa ambo sampaikan dulu. Kemudian kini kito masuk kapado tujuan awak, yakni untuak maulang pangajian, nak. Kalau Isra Mi'raj awak, kalau jo judulnyo kito tetap Isra Mi'raj. Cuman dek karano agak ko keadaan, agak ko pandangan, itu dalam keadaan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu dalam dicoba oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diadokan di makhluk Allah Taala bernamo virus, a namo tu virus. Ah, virus ko, sahinggonyo banyak manusia nan takuik. Sahinggonyo, dek karano virus ko murah manyebar, mako dilaranglah manusia tadi bakumpua-kumpua. Tapi awak ni alhamdulillah nan bakumpua siko kan kito nan dakek-dakek nyo ndak. Ndak ado urang raso-raso nan lah kanai virus kan, ndak ado bantuak e doh. Ado nan damam? Ado nan tinggi paneh e? Cek kaniang sorang-sorang dulu, iko indak-indak jo ko, cek kaniang paneh. Nah, kalau lai aman, ah, ndak ado. Kito tarihan. Ah, tapi kalau lah masuk urang rantau, contoh ko ado nan damam sagalo macam, ayo takuik tu takuik, ado beko-beko manyebar virus. Tapi dek karano kito, insya Allah kito aman-aman jo, kito badoa mudah-mudahan ndak ado yang ka musibah ko sampai ka mangkeh awak. Dan Nabi Muhammad pun, baa mako Nabi Muhammad di-Isra Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dek karano lah paliang tinggi tingkek kesengsaraan Nabi. Baa? Lah sangaik tinggi kesengsaraan Nabi. Dahulu Nabi wakatu pamannyo iduik Abu Thalib, urang sagan. Ndak mau urang manggaduah Nabi doh. Dahulu wakatu istri Nabi iduik, urang sagan. Ndak namuah urang manggaduah Nabi doh. Wakatu dakwah bana Nabi, manyampaikan pangajian Nabi, manyampaikan ayat-ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndak ado urang nan barani manggaduah. Ndak ado urang nan barani nan mahalang. Ndak ado urang nan barani baa supayo dakwah Nabi ko ndak jalan. Sabab urang wakatu tu sagan ka mangkek Abu Thalib. Urang sagan ka mangkek Siti Khadijah. Siti Khadijah ko nyo padusi, cuma nyo keturunan bangsawan. Pitih e banyak, anggota karyawan e banyak, galeh e maju. Sahinggonyo Nabi khusus bilang dakwah, nan rumah ko Siti Khadijah ko, Khadijah ko lah manjamin. A paralu ne? Oh, paralu surau, dibuek ne surau. A paralu yang ka mandukuang dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko nyo manangguang sacaro jo pendanaan, sacaro jo biaya, inyo nan manangguang. Siti Khadijah. Nabi ndak ado mancari dah tu doh. Dulu Nabi manggaleh. Sasudah Nabi manjadi rasul, ndak ado Nabi manggaleh dah tu doh. Khusus Nabi untuk berdakwah kapado, mangajak manusia kapado jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agak tu Siti Khadijah. Kalau awak kadang-kadang indak, agak talabek urang malaki suami awak jago, awak lah heboh-heboh tu, batokok kuali dari dagai. Abak ni macam jago. Lalu kalau lalok ni kuciang ko ha. Pailah macam mangakeh ayam ko ha. Banyak ko. Kalau Siti Khadijah ndak, bialah Uda nak mancari dah. Khususnya lah Uda kini ko untuk menyiarkan agamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentang biaya, tentang a nan ka paralu, biaya rumah tanggo kito nan ka untuk mambali bareh, apo nan ka dimakan, apo nan ka disambah, insya Allah, ambo mancukuian. Arah tu bana, anco aru jo tampiang. Ndak tulak manulak ado sanda manyanda. Nabi Muhammad dek karano ado arah tu lo, jo mantap lo pikiran e. Ndak ado ka sawahnyo, sawah ka diawai pulo, ladang ka diawai pulo, ko urang ka diaja pulo, iko urang nan ka diajak pulo, ado lo. Banyak macam ndak Nabi Muhammad khusus maajak kapado agamo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Abu Thalib maningga, lah sadiah Nabi. Kemudian Siti Khadijah maningga, lah maningga Abu Thalib, lah maningga Siti Khadijah, ndak ado ka dipandang urang lai dah. Ndak ado nan ka disaganan urang lai dah. Sahinggonyo urang lah barani manggaduah Nabi. Sahinggonyo urang lah barani mahalang dakwah Nabi. Sahinggonyo urang lah barani manyakiti badan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndak Nabi je doh. Sampai ka para sahabat-sahabat Nabi marasai dulu doh. Awak kini sumbayang baa, lai ado urang manggaduah? Ndak. Ado doh. Kito kalau ingin pengen puaso, ado urang manggaduah? Ndak ado doh. Ingin maadokan wirik awak kini ko, ado urang maambiak-ambiak? Ndak ado doh. Ingin mambuek sumbayang 40, ado urang nan mahalangi? Ndak. Kau kok sumbayang 40, kecek suami awak, eh. Kau kok sumbayang 40, kau dah dicabuik, den langkang, den lampang, den tangani. Ndak ado doh, ndak? Ndak. Atau mamak awak mangecek model tu. Kok pai jo kau ka suruah pandan tu, ha? Marasai di tangan den, den lanyak-lanyak. Mungkin ndak ado tu dah. Sanang kito ibadah kini. Tapi zaman Nabi dahulu, kalau ado urang nan mangaku ka mangkek beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angok tantangannyo doh. Ba? Angok tantangannyo. Sumbayang urang dulu mandok-mandok. Sabalun agamo Islam kambang, sumbayang mandok-mandok, mambaco Al-Quran, lambek-lambek, dicaliak dua pintu dulu sagalo macam, ndak ado urang lalu, ditutuik pintu rapek-rapek, baru baco Al-Quran. Sahinggo tadanga dinyo sorang ajo tu. Agak tu bana payah manjalankan agamo Islam. Lah sangaik marasai Nabi mangadu ka bako, agak tu pulo marasai pulo. Sangkiang Nabi tadi lah sampai-sampai ndak ka makan mangadu raso lai. Mako di sinilah nak turun pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala ka mangkek Nabi Muhammad. Mako Nabi tadi dibaok raun-raun, dibaok jalan-jalan, jalan-jalan ka Masjidil Haram, ya, ka Masjidil Aqsa, dibaok ka langik nan katujuah batamu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko paubek Nabi. A pelajaran kito ambiak? Pelajaran kito ambiak ko adolah, nan kito satiok manusia, satiok ko kito umaik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pasti kito akan dicoba oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab Allah Ta'ala ko dek sayang ka mangkek awak. Kalau Allah Ta'ala dak sayang ka mangkek awak, dak ka ditibo panyakik ka mangkek awak dah. Kalau Allah Ta'ala ko dak sayang ka mangkek awak, diagiah harato banyak-banyak. Tapi dek sayangnyo tadilah mako kito diagiah panyakik. Dek sayang Allah Ta'ala tadilah mako kito diagiah miskin, diagiah kito masalah, diagiah kito beban pikiran. Dek karano Allah Ta'ala tadi sayang kapado kapado kito umaik manusia. Kalau salayang kito pikian, kan ndak mungkin tu, ndak? Sayang lah, lo Tuhan Allah ka mangkek den ko, ah. Sajak sagalo panyakik tibo di den. Sajak di jumbalang, sampai ka darah tinggi, sampai ka gulo, sampai ka ginjal, sakik sado. Sayang Tuhan ka den, ka den ko, ah. Kok jo harato ka tu pulo, anak ka sikola, bara pitih, bareh ka dimakan, nan ka disamba, iko sakik malah kalau pitih, kalau pitih lo, itu anak malah mandai pondok di rantau, iko biaya sikola si anu lah ka diagiah lo. Banyak pitih kalua, pitih masuak dak bara. Sayang tu lah ka mangkek den ko. Itu pikiran kito, kalau pikiran kito masih anak-anak. Anak-anak jo apo? Anak-anak jo kaji. Tando Allah Taala sayang, kito diagiahlah contoh sabagai pampian paham awak. Awak wakatu kenek tadi dek palala, lah jaleh induak sibuk di dalam tu. Nyo malala di lua tu, antah nan ka manganai beko, antah kacang kaco nan ka manganai, antah ka, mako cingak awak disabuik, anak tadi lari, kama lari, eh? Pulang ka induak, agak tu pulo awak. Diimbau hayya 'alas shalah, ndak namuah. Diimbau pailah wirik, ndak namuah. Diimbau ko malah cukuik arato ko pailah kaji, ndak namuah. Abah ado tong lalai, ado ge panyakik. Kalau sakik lah tibo, lai lah pinggan lai baa ko. Ah, nan tabaco. Allah Taala jo nan tabaco. Tataruang kaki, Allahu Akbar, sakik kini nah. Innalillahi wa inna, sakik kini nah. Khususnyo adolah panyakik ko mandakekkan diri kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, agak tu pulo kito, kok musibah lah namo kini ko. Kok ujian lah namo kini ko, dapek kito virus. Ambiak elo di awak. Kalau kilo kasah kito maambiak, yo jadi azab di awak. Tapi kalau anggap kito ko adolah pambarasiah diri, yo tibo raso takuik, tibo raso was-was, kok kanai anak den beko, kok kanai den badan den beko, ah, ubek lo, lalu sobok den mati den beko, ha. Takuik raso diri awak tadi. Ah, raso takuik tadi tu samakin mandakekkan diri kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Makin lamak rasuah, makin lamak ibadah kito tangah malam, makin lamo zikir awak. Pangana kalau rusuah makin lamak zikir. Cubolah. Kok ado musibah dapek, dapek panyakik, kok induak, kok sagalo macam, agak zikir. Biaso zikir agak tigo kali agak, tak buliah kantuak. Kini kalau wakatu dapek masalah tu, ah, zikir lah. Malah pagi dihenyo. Wakatu hati tadi sadang rusuah. Jadi itu kito ambiak pelajaran, bahwasonyo cobaan, ujian dari Allah Taala ko seluruhnyo adalah kito jadikan untuk mandakekkan diri kito kapado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, di ambo tentang pengajian, sekian dulu. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.